Egento kaka ombegete aa, omosiri, inagete enga, ayayayaya, gaki gatiche nonya oyonde gagoeta, emete yane egebete, buna oyo tata ogochi koba. Aro gaki nindoseire ecompany eye, nkobeka echoo, amabi nkobeka ng'a orabeke, enchogu mbosa. Obeke obonyira igaa. Kai, kai, kai. Tata omogaka Eh, bwesigete kabisa, kabisa kabisa. okobeka obonyira nchera igoro Obonyira. Eh. Tiakondama omogaka oyo. Eh. Ati obonyira. Eh. Eye nechoo. Etari choo eye nenchera Ngwasomete Agiriki. inche tindakegera ase Nosomete Agiriki. Eh. Gwatairi amabi y'eng'ombe teri obwoyo. Eh, aye omonto akaba okoyo Ii. Onye ginko Aya. onye moise one nabeke echabu gaki ripera ririre, ripera ririre. Rende nagocha kominyoki, ati ng'aki, Okobeka nchera igoro ati kenyenga, ngwango ntwe erabere. Okominyoki ati kenyenga ngwa. Omogaka Kenyenga. Oh. Aye, rero ekwagwera tata. Ay, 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 ay. Enakenyara, enakenyara. Omogaka tata Egasi rero gwakora. Aye, nabo ga- nonye engoro nabo gakunyete gochia magega. Aya, eri negento okwe- okwebekera etarget. Ekero otagete kobeka egento gechiete oo, okobeka etarget. Aba, Mm. tari bobe. Eh. Enchogu yeta. Naigwa naigwete abanto bote bagoteba ng'a ekero nari narenge esukuru, Eh. ng'a sijui Abagaka baria. kufuata sijui Abagaka kisomo cha baria. mama yake. Eh. Inwe, bono hapana monyore okobeka obonyira amatoke atoime, Abagaka. netabi monarete. Enkoborire. mwabo. Enchogu yeta iga. Aya, esimba. Esimba. Enchogu. Enchogu. Ata omogaka esike ande gochia Aya, genda rina onya gocha gonsaba amapera. Omogaka iga nokoiyora egento keria iga. Imako, nintwegete egento iga. Ah, omogaka rikindi. Ninche malo halo. Nabo Yaani nkoigwa kenyenga. nabo nkoigwa omogaka kenyenga Mm. egento akobeka Eh. enchogu eranante. Ah, naye naye ah, natore amo naye. Naye tore Tari amo. ng'a tore amo Eh, eh. okunia obonyira tenenera abwe. Omanyete Netinyi. riria ngwetinyi na okoboko Eh. egwakora iga gwetinyi na okoboko ta Eh. ekio nakio otamaeti. Naki oraragere na omonto gwetinyeti na okoboko. Onsi namaya enamokanete yorakini omogusi seitorege sio Ebikoroto biria biokobeka. Ebimakora. Chinsu chiria chiori mbosa. Kwara nkwana kinto nkunywa amabi. Ngotei Abanto baria naki banyakondama iga amabi ngotei amabi narure amabi. korwa maate abwo. Kwani amabi iga abe issue? Amabi iga abe Esauri issue. esauri oiyorete Kenyenga. emete ime. Omogaka Nkwago, Kenyenga. nkwago, nkwago. Omogaka Nonyorete. Kenyenga korakina nabatei. Omogaka. Arenge ne chingori nakwagwatete kabisa. Chingori inche nabwatete Mhm. kwanza tari engori ebuti ebuti Eh, ekarandororwa eh, Kabisa. kabisa mpaka mama tarengo Mpaka nyoko ne. bono omanye kobwata echoo oche konia emete ime Nkwago. Eh? Ntwateranete. Ntete. Ntwateranete. Eh, ntwateranete tindakana Bono omanyete, inchera naigure mogokwana, aya namang'ana ya efamiri, lakini korende omogaka Kenyenga, mbobe ogokora. Eh, Iyo aya, omanyete obe- ah, iyo- Aye, advice. kora gaki, kora amaya, kora amaya. Mo Bono advice. tiga namotebie, Eh. bwango rende ntwakora gese moche ngokora. Aya. Chibao ibere nchikobore tokobeka abanto kaga aria kwenda kebara ng'ora, ogocha gotobekera nchera igoro. Noche buna ebinto natachire, noche ebinto Aye. ntachete. kabisa Ni- Nindoche ebinto Ogocha ntachete. koiyorera nchera igoro igoro, Aye, ase togocha ngwarora tweta. ng'aki, ngwarora egento keri nabeka korwa maate aya. Tata- Ripera ndichagete koma, Ah, ripera nche. ah, ah. Baka ebirango Baka ebirango nabo kori baka chintatere ninkomaete aye nemamba. Naende Lakini akomera. rende, otakeirwe esike. Ah. Teri ati ogotoseteria Kwani korwa ebisari, ting'esigeti, ting'esigeti, twesigeti aro pi. ting'esigeti. Twesigeti pi. Onye Onye oria gokora igo, abana bao rende bari 12. Abana bari 12 inki bakare gokora emete eria yane moino. bono ase Abana ekero bari bane, Eh. Jemima, namoira kitari. Eh. Ase engencho ochakire kongwa. Esa- Nere akobeka egento ya akobeka iga. Eh. Iga. Omorimo pi kemoni Mabomba. nkegotuma igoro. Nkegweta. Egento kemoni getatume, omete buna ororeri. Like Aya. bra, like fata, like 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 daughter. Ya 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 Aya. ya school kikwachete tokong'iyeria. Oyo kirasta Orateba iyo. noe. Oyo kirasta Neba. iyo. Oyo kirasta iyo. Like fata like or the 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 siblings. The siblings. Oh. The siblings. Siblings ninki? Siblings tata nebinto biria ebi ebitomini biria biao. Siblings. Tokwebire. Siblings inche Gose mete ne ebinto biria chigoti. chinsu. Gose ne chigoti chiao. Like goti like goti. Yeah. Like chigoti. Buna chimbori otebe buna Teri chimbori goti eyo obegete atera tanga enkoba. Eh. Ngoteba goti eria chigoti. naende na Goti eria ye chigoti amanyinga aya. Ng'obwa ekenyoro eke ekegima. Eh. Ng'obwate egoti buna ya Jomo Kenyatta. Ah. Egoti ya Jomo Kenyatta akwete, akwete akarenga ki? Igo abanto chake- Kenyenga. Kenyenga naye beka rigoti ria Jomo Kenyatta. Gaki nainche tiga nainche mokombi nainche torako tora. Torachare enchani, torarorani ng'a emamba, ning'o obwate ekoto kia moyio ekenyoro eke? Ning'o obwate egoti yacha Ning'o omotenenera? ainki ore ore efuniere rende? Efuniere naende. Aya, tiga gotong'aina. Aye, iga namoadvise rende manye konde ase narenge gochia mbwango nare, omogaka ominto. Aya namasingira. Amasingira, otakeire okobutora omote oyomo teri onye osarie emete, okobutora omote oyomo kwabeka ene. Nere eyio omanyete ng'aki, mbeke obwoyo, mambia inche nsimeke. Bono ogosimeka obwoyo obochafu igoro, aye nimbolea chafu. Ai, Teri mbolea omogaka, safi, omogaka. mbolea chafu kabisa. Aya. Eki nakio egeswahili nasomete, nonya omwalimu one nariete eschool fees. Ase igo, tiga tokwane baadaye. Aya, Bwango nimete- nare, nimete ne cross cutter gekorigete. Ngorakorika kere. Aya, aye naye, chibao nchirarie omogaka twatakeire tosombe, lakini tocha rende obeke obonyira sukunyuma aria togochi gochitereka. Orende, tokwane. Aye gande cross cutter kwanza Bono chemima ete. chemima yabeka egento raro kere ekiya pi. Tiga Amache igo. Iga iga ekore Tiga nende anywe ama- a- a- ama- amariga y'ekemoni. Tiga nanywe amariga y'ekemoni ya. Ya Lakini yane Mwesima tinga- ndeme. Ere iga. Echo yane nere aria tomaeti bo. Naende ye permanent nkorora erangi nyiagete. Inche yane yanwera. Aa tari ima. Maiga nogosaria omositu. Omosi? Yamaete ndete iga, Eh. ndete iga. Obu nobochai otete kong'oroki, Tari inche obochai. buna momura omino, omonene, Eh. ati ong'oroki obochai, timeti korosia choo, ati aye kwagachire echoo, Ntete nkoborie. aye, Eh. totwara besa ocha gonchaya. Na inche ngokoboria inde bono iga. Bori momura ominto na omonene, Ekero- na omoke. Ekero, ekero nare kwagacha echoo eri. Nkwarenge oo? Nonya Naende nare, ngote naye kwabwatete ekebiro sana. ninche, naende ninche nanyetire pi. Oganyetirie ogaika igoro. Bono aye ng'ai okoruera ribaga togosanga, eh? Mete buna toramanye amanyinga nayamo, eh? Onange obwenerete gontebia ng'a echi oyamborire aria ase mwang'aterete na egetare. Egetare. Ekwagachete, ekwagachete totome totomeke naye, Tari. totomeke naye. Eh, Inche nagotebia. tata tiga ngotebie ominto, Bono, naende aye bono buna ere ominto, iga. echo Eh. yane, Mm. kwanza inche nende, Kora kora tiga bwango ndete egento. tosaria amang'ana igaa. Ogote ogobwatoka iga rioka iga. Eh. Eh. Amato ayio, tiga ngotebie, tiga ng'ende ma iga aria bonde kamate ense aria, nkogorere etissue. Eh, lakini eh, ogokora iga, echoo eria yane iga aria, iga aria noo ogochi korwa rero. Lakini gotosaririe orosana iga tata, naende abaibori baito nabo batotigerete. Ah, Batari ah, tata konya kwa tata. Ah, mogaka oyo nimotebie nachi koigwa, emete emaiga, ah, mogaka oyo bori tabwati bongo goika.